sini dofani borok kubuni dofani borok bai je kailai bilai ngai tongmani amniti ang assembly kaisa calling attention tishanan bagai suimani yagulo jeng aro submit khaike kolonuk jaka je osum ekeba o topic tishakan ke hoito fundamental right khorbongana hekeba kesep mungkaina fundamental right aboni bagai topic je tini tipraga juk buirok kubuni dofa bai kaijabani yagulo bongni je ST certificate hekeba te bongni je facilities sepsap manmano sing mathaknani abono teinya sing disalaibin actually se accept to khalia haibana sing kubuni lama tifano haikeba sing sini amsayo sini somajo sini hasteo sing abono tei koglam tebo karakhai machap lainai tan male kubuni do farok sini do phawai kaijagui je sepsap mayang tomarok kubuni do phani borok sini do phani te jaga harok baimeng tomarok sini do phani beri bekai jakan kai sini do phani beri ni bumungui harok baimani ya baimano jehetu abo aina tomoba tiprasa ninge baimano aboni bagai abo jate baime ruknani aboni bagai sing o topic no tisamana actually tini accept klaijaglia belekana khamani ko sing haibana tinango o sini o kokno sing sini dofawo haigwa cintir bahasa sing tisana sini coba jari tongnai jeng sini naharmu sing sini shanmu rok sing saninya tongnai hamba